ja õnneks ajab ka vihma, et ei ole ka midagi hullu, kui ma lähen oma mootorrattaga kummuli ja natuke poriseks saad, et siis pesedki selle ära, et ei ole hullu. Ei ole hullu, et ma igatahes hullumaja kohtar, kui oli unustanud koridori uksed lahti ja käis seda koridori ringi. Pole hullu. Ja nüüd kaas põhja! Ei olegi midagi oodata! Siit läheb! Ja vaadake! Kui ei karda, siis niimoodi saab kõik aplaus! Aga siit läheb! Ja väga osa! Tegelikult on meesterattaga või naisterattaga, siis meeldub alati võistluse lõpuks, et kui... Kui sõidab Mikrofoni.
Hamlet. Ok. Pero va a haber de libre. Näita selja tagant ennast unta. Näita selja tagant. Kurat, ma ei saanud peale seda. Kahjuks. Me ilusad sõitu, ma ei saa. Te võite korrata. Võib. Kohe näe naistest hoolib. Jah. Ma ei tule enam üle! Püksid ei püsi jalast! Peep, perse sitta täis! Ja kõrgemale saada. Laseme ennast pisut taha poole.
Võistluse korraldust oma vaatamisega, aga siit on tulemas Pilli! Hüppes ei läinud, otsustad sõita turvaliselt ja kiiresti. Ta saab nüüd seal selle kõige parema suuna kätte, aga... Aga ei! Ja nagu näete, et kui saaks niimoodi otse ja kiiresti sõita, siis väga võimsalt...